Wek kɛn i̱ diaal ti rɛy wec kä South Sudan kɛ cäŋ kä 9 kä pay 7 ruɔ̱n 2022 ti VIP event kiɛ concert kiɛ ŋar mi ba ŋar rɛy wec kä South Sudan kä Beijing Hotel kä Juba tëëthin. Ɛn cäŋ ɛmɔ ɛ cäŋ mi gɔaa lo̱ŋ kɛ ɣöö jɛn cäŋ cuɔp South Sudanese. Cäŋ ɛmɔ bi nɛy ti ŋuan bikɛ ŋar thi̱n. Duŋni ɣöö nɛy tin kɔn tin bi kulɛ ti thi̱n tin ca guic ala mɛny kiɛ nɛy tin la very important superstar legends tin bi perform thi̱n ɛ cäŋ ɛmɔ. Ram kɛl ɛ Thomas Aban, LTD Bulbul kɛ Kingpin. Ɛn cäŋ ɛmɔ cäŋ 9 kä pay 7 ruɔ̱n 2022 bi naath ŋar kɛ jɛ kä hotel Beijing Hotel kiɛ Beijing Hotel rɛy wec kä Juba kä South Sudan. Ɛn ŋar ɛmɔ ba jɛ attend kiɛ bi nɛy ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ti tekɛ luth bikɛ ben thi̱n ɛ cäŋ ɛmɔ. Ŋa̱thnɛ jɛ ɛn ɣöö ɛ cäŋ mi gɔaa, ɛn cäŋ ɛmɔ ɛ cäŋ mi ca rialikä kɛ ɣöö ba entertain, ba lɔcdun ba jakä ja̱a̱k gɔaa. Cɛ go̱o̱r ɣöö dee raan derɛ pak. Tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti ca cɔl thi̱n ti musician ni kiɛ ji̱ wɛɛni kä nɛy tɔ̱ kɛ very important kä jɛn cäŋ ɛmɔ. Ji̱ ram ɛmɔ mi go̱o̱r ɣöö dee lɔcdu tɛth kɛn cäŋ Independent Day ɛmɔ go̱o̱r ɣöö tɔ ji̱n bi cup rɛy wec kä Juba kä gua̱a̱th ɛn da̱a̱n ɛ ba la̱th thi̱n ɛn event ɛmɔ kiɛ ɛn ŋar ɛmɔ lat jɛ kä Beijing Hotel rɛy wec kä Juba kɛ cäŋ 9 kä pay 7 ruɔ̱n 2022 ba jɛ lat kɛ Saturday. Cu jɛ go̱o̱r ɣöö bi pak thi̱n rial kuakukä, rial rɔɔdukä, yɔn mɛdukä, yɔn nɛy diaal tin kɔn tin nhɔk i̱ ɣöö dee cop thi̱n cäŋ ɛmɔ yɔn kɛ kä. Rial rɔɔdukä go̱o̱r wäär ti go̱o̱r, biey ti go̱o̱r kɛ ɣöö ji̱n bi cop thi̱n. Ɛ cäŋ ŋar mi di̱i̱t kɛ ɣöö jɛn cɔalɛ VIP Day Concert. Mi luni ɣöö ɛ cäŋ nɛɛni ti luɔ̱thkɛ kiɛ honorable concert mi ba la̱t kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ, cäŋ 9 kä pay 7 ruɔ̱n 2022. Kɛn nɛy tin kɔn tin bi wɛɛr thi̱n Thomas Aban, LTD Bulbul, Kingpin kɛnɛ ji̱ wɛɛn kɔ̱kiɛn ti la superstar kä legend bä ti bi kiɛ thi̱n ɛn cäŋ ɛmɔ. Ji̱ ram ɛmɔ mi nan ɔ go̱o̱rɛ bi rɔ thiek jɛ ɛn cäŋ ɛmɔ kɛ ɣöö ci cäŋ ɛmɔ ci bi miss kä ci bi pak thi̱n. Nɛmɛ ɛ concert mi ba la̱t rɛy wec kä South Sudan, VIP Independent Day Concert, cäŋ 9 kä pay 7 ruɔ̱n 2022. Nɛy ti bi wɛɛr thi̱n ɛ Thomas Aban, LTD Bulbul, Kingpin kɛnɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn tin bi wɛɛr thi̱n rɛy wec kä South Sudan kä Beijing Hotel, Juba.